皆さんこんにちは。ダンクマンヨシです。というわけで今回は久しぶりのウィザーズトークということで、本日メディアデーにてブラッドリー・ビールがね、いろいろとチームについて語っていたんで、今回はその辺を見ていこうと思います。それはそうとね、動画と全く関係なくて申し訳ないんですが、この動画が出てる頃にはダンクマンは34歳になっております。ということでね、一言だけ言わせてほしいんですが、33歳も本当にその回り道に回り道を重ねて、ほとんどね、思うようにいかなかったと言っても過言ではないんですが、34歳の年も常にね、上を目指し続けて、常にハングリーな気持ちで、もうなんだったらこれが最後の年ぐらいの気持ちでやっていきたいと思っております。そしてこの YouTube の視聴者の方たちに関しては、いつも動画を見てもらって、応援してもらって、本当にありがとうございます。34歳になったダンクマンヨシもよろしくお願いします。それでは本題です。まずはじめに彼は今シーズンから新しいヘッドコーチとして入ってきたウェス・アンセルド・ジュニアについてこのように話していました。One, I'm excited for him. Excited for the opportunity he gets. It's his first go at it. And he's definitely put in the time and the work, and he has the credibility for it. So in that realm, I'm more than happy for him, and he has an opportunity, to come to a place where his father was, a big, huge, forefather of this organization. So. That's definitely exciting for him, and I'm excited for the opportunity he gets to be able to grow his own wings outside of his dad. He's a great down to earth guy. He's very humble. I'm definitely excited to work with him. To play for him and definitely be coached by him. So, hopefully we can get this thing going and keep it going for sure.と、ビールはこのように話しておりましたが、彼のお父さんとなるウェス・アンセルドも、プレイヤーとしても、そしてコーチとしても、ウィザーズに在籍していたことがあって、今回はそんなお父さんがバリバリ活躍していたチームに、息子のウェス・アンセルド・ジュニアが赴任してきたと。そしてこのコーチはディフェンス中心のマインドセットということで、昨シーズンディフェンスが弱点だったウィザーズに対して、どのように機能していくのかとても楽しみですよね。そして次にビールは彼がこのオフシーズンに取り組んでいたことについて、このように話していました。Honestly, everything, me, I always feel like nothing's perfect. I always, want to improve everything, ball handling, but I would say I paid a lot of attention to my range, and trying to extend it. I face a lot of double teams and traps and overloaded defenses, and so one way to keep them honest is one, shooting deep threes, and two, getting off the ball earlier. So working on my reads and pick and rolls, and obviously having Coach Unseld put us in positions will definitely help too, but I'm definitely been working on the range and ball handling and constantly improving the game. Nothing's perfect, G. You know me. Everything has to keep getting better.と、ビールはこのように話していましたが、オフシーズンの途中にもこの話は出ていましたよね。だから今シーズンはたくさんこの彼のディープスリーをね、見ることになると思うんですが、それがチームに対してどのように影響していくのか、もしかすると悪い方向に行く可能性もありますが、いい方向へ向かっていくことをね、個人的には期待してます。そしてウィザーズはこのオフシーズンにかなりね、新しい選手も入ってきたんですが、ビールはこの件についてこのように話していました。Oh, for sure. It definitely is.And like you said, I've said it earlier, like we have depth, like we have playmakers, we have shooters, we have bigs, but we can't just throw it out there and think it's going to work. We have to figure it out, how we mesh and how we gel the right way. But it feels good knowing that we have the pieces we need, to be able to compete on a nightly basis to win games. So it's just a matter of us, one, buying into, like I said, buying into the system, buying into bettering each other on the daily, creating that competition in camp.Because I think that carries over to the games. We create that competition in camp. We know that we're ready to go to war and go to battle with our teammate when it's time. So I think the camaraderie and the competition, the depth that we have, I think it's beneficial in so many ways.と、ビールはこのように話してましたが、やっぱりそのロスターが深いってことで満足そうでしたね。彼が言ってるように、ガードにおいては KCP、ブラッドリー・ビール、スペンサー・ディムイディ、ハウル・ネット、そしてアーロン・ホリデーもいて、そしてフォワードに関しては、ルイ・八村、デイビス・バウタンズ、カイル・クズマ、ルーキーのコーリー・キスパート、アイザヤ・トッド、そしてアンソニー・ギルもいると。そしてビッグマンに関しても、モンテルス・ハレル、ダニエル・ギャーフォード、そしてトーマス・ブライアント。と、このように確かにめちゃめちゃ深いんですが、ケミストリーをね、どのように構築していけるかっていうのが鍵になってきますよね。というわけでビールは次にこのケミストリーについてこのように話していました。
For sure. I mean, I've hung out with a few guys. I've had a few guys over to my house, and we've hung out. We've gone out to eat. We actually have a team dinner tonight. So it's just we seldomly we do things. Went to the Giants Washington game a couple weeks ago. So we just do little things to kind of build it up. And Coach wanted us all here, after Labor Day, and everybody's commitment to doing that was great, and be able to have everybody buy into that, that's always a good sign. And obviously we'll have the year to continue to build that up, but so far we've done a pretty solid job of that, と、ビールはこのように話しておりましたが、やはりそのバスケ以外の絡みもね、大事ということで、ビールもその点においては結構率先してやってるみたいですね。そしてこれらの新しい選手が入ってきた一方、昨シーズンまでこのチームでポイントガードを務めてきたウエストブルックがレイカーズへ移籍。そしてつい最近の報道で、このウエストブルックは移籍する際に、ブラッドリー・ビールのことも移籍するように説得していたという話があったんですが、この件についてブラッドリー・ビールはこのように話していました。This happens every year. You guys know that. Like every players are going to talk, and Russ decided he was going to do what's best for him and his family. And I wasn't there. I wasn't in the same headspace he was. So it was a respectable decision. It wasn't like, oh man, after that, no, I love Russ to death. Russ, like, we had a great conversation leading up to it. Many of great conversations leading up to it. And he made a decision that was best for him. It was we were in a place of limbo for a minute. We didn't have a coach. We didn't know what was going on. Like it was a little rocky, so him going into his 14th year, he's looking like his time is ticking. So he wants to, be on the championship contending team now. And I respected that. Like, I'm not sitting there saying we may be holding up the Larry. Like, yeah, we made some great moves. We made a lot of great moves. But he made the decision that was best for him. So I respected it. I'm happy for him. He gets to spend his career, hopefully finish his career in LA, where it's his hometown. But yeah, we had good combos, and I'll keep them between us. But more or less.He's there and I'm here. と、このようにビールは話していましたが、すごくそのウエストブルックの決断を尊重してるっていうことを強調してましたね。はい、というわけで今回はブラッドリー・ビールの話を中心に見ていったんですが、皆さんは彼の話を聞いてどう思いましたか？あなたの感想をコメント欄で教えてください。そして今回も楽しんでもらえたら高評価お願いします。はい、というような感じで今回以上です。ご視聴ありがとうございました。